Kaya Ferrero collection. Yes, I got me a prize. A winner for the raffle. Just this. Let me see how it is over here. Oh wow, it's collection. There's orange, there's chocolate. Yummy. Muli ang kuan. Tanaw na. Lami ani. Kadako masukay nga box no. Uy, dughan na di ani uy. Orange. Yellow. Yellow. Saka na. Yellow. Dua ka yellow. Gold. Ayos na ni. Tagbaw na tanig sima-sima. Kay lago sa kakakaon ning chocolate. Diba? Sa kabag na. Dako na yun basta-basta. Dako yun bag yun eh. Tilawan na tutanan. Puslan man. Diba o? Puslan man. Puslan man nga. Nay libre. Nay kuan. Rapol, ano ni? Daog. Daog na rin sa rapol. Kaon tani kay matay tani ta kaon. Kaon jud. Ferrero Rocher. Diba? Diba? Ferrero collection. Kaon ta. Saka kalusa pa ka mag-enjoy kung di nakakakuan. Kanda.